Nihin hi kan caan Bawipa zanriah kan ngeih caah kan caan khi a vun tam pah i a caan tawi khawh chung hman kan i zuam lai. Caan karlak ah caan saupi kanmah member sinain kan hmu kho lomi kum khat chung a mui kan hmu lomi ahu rak dir ta hmanh law ahu khi kan member si si lo nan theih lai lo a kan tlawng i Tennessee in amah kha tunai kha introduce tuah kan vun phil i mah te cu ka vun dirter ta mi si nikum ah khan tukum kum hram thok ah khan Rangoon ah nupi ṭhit ah thawh i atu hrawng lawnglawng khi America rak phan ṭhan i tukum hi cu rianṭuan huaha lo i vaivuan in a nupi lawng hngah ko cang khi thla cam piak ko hna usih ti kha vun ca kan duh hna. Kan i lawm tuk. Nihin hi kum thar ninganak azar khatnak kar kan thlang i Bawipa kan caah ṭha zumtu kan caah cun kum a liam ni a liam sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak cu a thar chin zungzal ko ti hi kan nunnak nih a tep tikah lawm loin kan um kho lo. Bawipa ṭha tukum zongah a thar in kum thar program kan suai ṭhan i topic tete kha a thla thla tein nikum bantuk tein kal ding ah program kan vun suai i tukum atu thla hi January thla hi kum thar chungah nunnak thar timi kha tu thla chung kan topic a si lai i tu thla chung thawngṭha chimmi paohpaoh nih cucu kan cu tlangtar cun thawngṭha kan chim pinah kan dihlak zong nih zeidah nun thar nunnak thar timi hi a si ti kha nanmah nan nan study cio le devotion nan tuah cio nak ah a bik in tu thla chungah kan dihlak i ruahṭi hna usih. Thukpiin Bawipa bia hin pil khawh i zuam usih ti zong kha sawm kan duh hna i a si ahcun Bible kaa thimmi hmunkhat ah vun rel ṭi ding ah kan sawm hna i khika khin an kan kah piak lai i a pakhatnak ah Salm 31 relnak 14 in 15 tiang kha vun i hrawm ta hna usih. Sihmanhsehlaw kaa bochanmi cu nangmah na si, maw Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si. Ka caan cu na kut chungah a um dih. Ka ral hna kut chungin ka khamh law a ka hremtu hna kut chungin ka kham tuah. Cun pakhat kan vun rel rih lai. Korin kuat hnih a ngan panga hme 17 kha vun rel ti ta hna usih. Mazei hmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang. A donghnak a kan bawmtu dingah Filipi a ngan pathum a hme 13 a si lai. Vun rel ṭi hna usih. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A pakhatnak ah mifim hna nih kumthar timi statement an ṭialmi te mah cu kan biahram domnak ah vun langhter ta ka duh i cucu khika khin an kan kah piak lai i cucun kan biahram kan va domh lai. Khika khin the significance of New Year tiah an ṭial i a tang khi kumthar timi cu the passing of time caan a liam timi a kan hmuhsaktu si ti kha pakhatnak ah a ṭial. A pahnihnak cu kumthar timi cu an opportunity to have the new beginning. Nunnak thar in zeipaoh te a hram thok thok ṭhannak ding ca hin caan ṭha a kan petu si a ti. A hram thok in i thok ṭhannak ding caah caan ṭha a kan petu si a ti. A pathumnak cu an opportunity to re-establish a new life a ti. Nunnak thar ngeih ding caah nunnak thar i thok ṭhannak ding caah caan ṭha a kan petu a si a ti. A donghnak cu Filipi a ngan pathum a hme 13 kan relmi kha Paul nih hnulei kong kha philh i hmailei thil ban khawh i zuam kha a si e tiah a timi bia kha an vun charmi a si. Cucaah cun nihin ah kum thar chungah nunnak thar timi tlang tlangtar in nihin ah hi bia kan Bible relmi vialte chungah hin hmunkhat te ah i hrawm hna usih tiah a hmasa bik ah kan sawm hna i hika Kumthar ca i a kong an ṭialmi pali kha kan vun fun a si ahcun zeidah a langhter ti ahcun hi nih hin a langhtermi cu caanṭha caanṭha kan timi hmuh khawhnak ding ca hin zeidah nunnak thar timi hmuh khawhnak ding ca hin zeidah a biapi tiah Paul nih a chimmi cu nunnak thar tiah a timi hi hnulei thil kha philh i hmailei thil thar banh kha a si tiah mithar mithiang Paul nih khan a langhtermi te kha a si i hnulei thil philh timi hi a um lo a si ahcun hnulei thil philh timi a um lo ahcun hmailei thil thil thar hi ban khawh a si lo ti kha hi nih hin a langhter. Cuti cu biahram dawmnak ah vun i ruah ṭi hna usih tiah ka duhmi a si. Ka vun nawl ṭhan si ahcun hnulei thil philh a um lo ahcun nunnak thar timi hi hmuh khawh a si lo ti kha Pathian bia a si. Sihmanhsehlaw hi Pathian bia Paul nih a chimmi hi vawlei mifim nih hin cohlan a har ngaingaimi pakhat a si. Cucu zeitindah a tangah zeitindah vawlei mifim bia an tial ti kan hmuh si ahcun hnulei na nun caan ah na hmuh na tonmi thil vialte kha philh hlah a ti. Vawlei mifim nih cun Bible nih cun philh a ti. Sihmanhsehlaw vawlei mifim nih cun philh hlah. Diary ah khan ṭha tein i ṭial law an ti. Cucu aho paoh kan i cawnpiak ciomi a si maw? Sihmanhsehlaw minung i cawnpiaknak biafim le Bible bia kha pakhatnak ah vun zohṭi ta ka duhmi a si. Diary ah khan na hmuh tawnmi hnulei caan i na hmuh tawnmi vialte kha philh hlah. Na diary ah khan philh lonak ding ca i ṭial. Zeitintiah na experience na hmuhtonnak hnulei nan hmuhtonmi hi na hmailei caah fimchimtu an si a ti. Sihmanhsehlaw cucu Bible a si lo. Cu vawlei fimnak nih cun nihin i kan cang thimmi Paul nih hnulei thil kha philh i zuam law cucun hmailei thil thar hi na ban khawh lai ti hi a bia cohlan a har ngaingaimi a si. Cucaah cun nihin ah hin cu bia cu thukpi in ruahṭi dingah kan sawm hna i hmailei ah hmailei caah na diary ṭialmi a luan ciami ca nih na hmuh na tawnmi na experience kha hmailei na caah fimchimtu a si timi nih pakhat te minung sinak in a langhtermi cu mi nih kan cungah thil pakhatkhat palhnak an tuah can ah kan thin an kan hunter caan ah khin kan chim ṭhiomi cu zeidah si ti ahcun hmailei ka lung fimnak si ko seh ti hi ahohmanh nih kan chim ṭhiomi si. Hmailei caan ah kan lungfimnak si ko seh timi bia khi biaṭha a lo nain a sullam cu kan i ngaihthiam khawh lonak a langhtermi si. Cucaah cun philh hlah timi minung nih an kan timi mifim hna nih hnulei na kong na hmuh tawnmi vialte philh hlah timi nih a kemchihmi cu mi nih kan cung i sualnak palnak an tuahmi vialte i cinken hi minung nih kan thinlung ah hin zei thil hmanh nih a hrawh kho lomi thil a rak si. Sihmanhsehlaw Pathian bia in cucu Pathian caah minung nih a si kho lo timi kha Pathian caah cun a si kho timi hi Paul nih nihin ah hnulei thil kha philh tiah a chim duhmi a pakhatnak a si. Cucu thukpi in nihin ah hin ruahṭi ding ah kan sawm hna i Philh timi philh a herhnak phun li in a tawinak tein vun langhter ka duh. Baibal nih kan cawnpiakmi hnulei kong philh a biapinak phun li in a pakhatnak ah hin vun langhter hmasa ka duh i kan dih cangmi kum thong hnih le kum 20 le kum li chungah midang nih kan cung i an palhnak cun an bineng in an kan tinak cun kan ngeih an kan chiatternak kan lung an kan kuaiternak kan lung an kan fahternak vialte kha Pathian bia in Pathian nih cun kha vialte kha philh hmasa loin kum thar luh ding hi Bawipa nih a kan sianh lo. Cucaah cun hika hmun ah hin cu philhnak cu Bible theology in philh timi cu ngaihthiam timi hi a si. Bible theology ah forgiveness timi cu ngaihthiam timi cu Pathian nih a kan ngaihthiammi cu philh a si. Cucaah cun a pakhatnak i kan hmuhmi cu kan cung i mi cungah kan lungtlin lonak le kan cung i an cung i thinhunnak kan ngeihmi vialte hi Marka thawngṭha dal hranak ah cun zeitindah ti ti ahcun mi nih nan cung i palnak an tuahmi kha nan ngaihthiam hmasa hna lo ahcun vancung i ummi nan pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai lo a ti. Nihin ah kan duh bikmi a sunglawi bikmi le thluachuah a um bikmi cu Bawipa nih a ngaihthiammi minung si hi a si. Bawipa nih a ngaihthiammi minung hi nunnak thar a ngeimi minung an si ti kha a pakhatnak philh a herhnak pakhat ah khan vun chim ka duh i cucaah cun nihin ah Bawipa nih thlua kan chuah i Bawipa nih damnak a kan pek i nangmah le keimah zei ruangah dah kum thar chungah kan nun a kan zuah i a kan luhter. Hi nunnak kum thar chungah hin nunnak thar hmu ding caah hin Pathian nih a bia in hin ah a kan cahmi cu philh timi a bik in midang cung i kan thinhunnak vialte midang nih kan cung i palhnak an tuahmi vialte hi ka nupi si zongah ka fa si zong ka ṭuan hawi si zongah kan member hawi an si zongah number pakhatnak ah kan ngaihthiam hna hi Bawipa nih a kan fialmi a si ti kha a pakhatnak ah kan chim mi si selaw tawinak in pahnihnak ah chim kan duhmi cu a luan ciami kum kum thong hi le kum 20 le kum li chungah ṭhenkhat cu kan dawt bikmi kan nu kan pa kan hawi kan chuahpi hna nih sian lo bu tein an kan liam tak tikah ngaihchiat lungkuai zun ngai in kum thar a phanmi kan um kho. Cu vialte cu nihin ah hin kanmah taksa in philh a har ngai. Kanmah taksa ṭhawnnak in cucu tei a har ngaingai. Cu kan phil khawhnak, kan ngaihchiatnak, kan lungkuainak a kan philhtertu cu Bawipa lawnglawng a si. Cucu nihin ah hin kum thar kan luh tikah Bawipa nih thilrit le ngaihchiat zun ngai in luh loin kum thar chungah nunnak thar in thazang thar in luh ding ah hin Bawipa nih hin a kan duhpimi a si ti kha a pahnihnak ah philhnak kong ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah tawi tein chim ka vun duh rihmi cu zeidah a si ti ahcun kan taksa kan or kan ka nih a tlaihchan taktakmi zuk le hmom le ei le din vialte hi kanmah minung taksa sinak in philh har ngaingaimi a si. Kanmah taksa sinak in kan philh khawh lomi Pathian he cun a si kho lomi zeihmanh a um lo. Cucaah cun a pathumnak ah Bawipa nih philh a kan fialmi cu kum thar chungah nunnak thar in kar kan hlan khawhnak hnga ding caah nikum chung i kan tlaihchan bikmi kan taksa nih a tlaihchanmi nuamnak kan or nih a duhmi a tlaihchanmi zuk le hmawm din le ei vialte hi Bawipa min in kan philh khawh nakhnga hi a rak biapi ngaingaimi timhtuah a herhmi a pathumnak a si. A palinak ah a rak biapi bikmi cu cu vialte lakah a biapi bikmi cu zei a si ti ahcun Jeremiah a ngan 33 a hme pathum chungah kan hmuhmi cu vawlei kha a fehter i muisam a ngeihtertu Bawipa bia cu hihi a si a ti. Bawipa bia cu hihi a si. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai a ti. A herh taktakmi cu Bawipa nih hin an ka auh maw ti hi zungzal in a kan hngah peng. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai. Cun a nganmi le a thukmi thil nan hngal bal lomi thil thar kha kan chimh hna lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan ka auh ahcun a ti. Cucaah Bawipa caah hin zeipaoh te hi a si kho lo timi hi a um lo caah nihin ah a donghnak bik i philh timi tu caah tu caan ah a biapi taktak in chim kan duhmi cu hihi si. Nihin hi Bawipa nih hin kumthar kan luh tikah Bawipa nih hin a kan fial bikmi cu nihin thengmang ah hin rak ka au u law a ti. Nangmah nanmah cu zangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia kan rak i theihpiak hna i kham kan duh hna caah khani ah khan kan rak bawmh hna ee a ti. Nihin timi hi a rak biapi taktakmi a si. Nihin timi hi Bawipa nih hin nihin hi nan ka auh ahcun nan hmu bal lomi a thukmi le a nganmi thil nan hngal bal lomi kha nihin ah hin kan chimh hna lai tiah a ti. Cucu nihin timi a rak biapinak hi atu caan ah hin a karlak te ah vun chim ṭhan ka duhmi cu mifim nih ca pakhat an ṭialmi cu hei ti hin a si. Nunnak nihin ah hin zeitluk in dah nihin hi kan caah nunnak a sinak kha hitihin an ṭial. Nizan yesterday is a dream an ti. Nizan timi hi zanmang bantuk khi a rak si an ti. Cun yesterday is a vision an ti. Thai ni sorry, tomorrow is a vision an ti. Nizan timi kha yes, yesterday kha a dream a si i tomorrow kha a vision a si an ti. Asinain today timi cu a life a si. Nihin timi hi a life a si i nihin hi Pathian nan auh i nihin ah hin na nunnak kha nihin hin na nunnak caah Bawipa na auh si si ahcun nihin hi today is the first day of the rest of your life. Nihin hi na nunnak a tang rihmi caah hin a veikhatnak na nun aa thawk ni na nunnak a si ti kha mifim nih hika hmun ah hin ca an ṭialmi te kha a karlak ah vun tenh ta ka duh i cucaah cun Paul nih Korin kuat hnihnak i a chimmi kha nanmah kha zangfah kan duh hna caah khacan nan ka auh ni ah khan nan aw kan rak theihpiak hna ee a ti. Khani ah khan khani zong ah khan nanmah kha kan rak bawmh hna tiah a ti. Cucaah cun nunnak timi hi nunnak thar timi hi nizan zong a rak si lo. Thaizing zong a rak si lo. Nikum kong zong kha rak si lo i nunnak hmuhnak taktak cu hmaikum ca zong a rak si lo i tu nihin bak hi a si ti kha a pakhatnak ah vun langter ka duh i Jeremiah a ngan 33 a hme pariat ah an vun pe ṭhan ka duhmi cu ka cung i nan sualnak vialte kha kan thenpiak dih hna lai i nan sualnak vialte kha kan ngaihthiam dih hna lai tiah a ti. Pathian sinin ngaihthiamnak Pathian ngaihthiamnak thawngin nunnak thar timi hi hmuh khawh a si. Cucaah cun nunnak thar timi hi Pathian ngaihthiamnak thawng lawnglawng in hmuh khawh a si timi kha hi hmun ah hin kan vun hmuhmi a si. Hlaphuahtu nih kan sa zungzalmi cu zeitindah ti ti ahcun nan sualnak le an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa thi tiah Pathian nih a ti tiah hlaphuahtu nih a ti. Cucu a sullam cu nunnak thar kan timi cu cucu a si. Jesuh Khrih ka caah a thi timi nihin ah hin a zum rih lomi nunnak thar a ngei rih lomi kan um si ahcun nihin hi Bawipa nih a kan pekmi ni kanmah kan caah kan khamnak ni a si. Nihin ni hi nunnak thar in kan i thawk ni a si. Kum thar timi hi atu nai cung i statement New Year statement kan kan chim bantukin kum thar timi ni hi a taktak ahcun nunnak thar in hmuhnak caan Bawipa nih a kan serpiakmi a si. Hi lio caan ah mi tampi nih kum thar caan ah hin Bawipa sinah taksa zong in tampi aa sersiammi an um i cun thlarau hrimhrim in nunnak thar hmuh caan cu kum thar ni hi a si. Cucu nihin ni thengmang hi a si. A zungzal in nihin hi kan caah Bawipa he kan i tawnnak kan caah life timi cu nihin hi a si zungzal timi kha hika hmun ah hin vun langter ka duh i Jeremiah 31 a hme 33 in 34 tiang kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun anmah he biakamnak thar ka ser lai dingmi cu hihi si. Ka phunglam cu an chung an lung chungah ka ṭial lai i ka chiah lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai i an sualnak le an ṭhatlonak vialte cu ka hngalh camcin ti lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An sualnak le palhnak vialte cu ka hngalh camcin ti lai lo. Zeiti a philh in ka philh cang lai a ti. Cucaah cun nihin ah hnulei thil kha philh timi hi minung nih philh si loin Bawipa thawng in Bawipa he i sawm i Bawipa nih nan kau ahcun nan hngal bal lomi a thukmi thil a nganmi thil nan hmuh bal lomi kan pek hna lai timi cu nunnak thar hi a si. Hallelujah. Nunnak thar hi a rak si i cucu nihin ah hin zeitindah bia a kan kamh ti ahcun cuticun an ka auh a si i a si si ahcun ka phunglam kha anmah he biakamnak thar a ti. Anmah he biakamnak thar ka ser lai i ka phunglam kha an lungthin chungah ka ṭial lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ka phunglam ka ṭial lai a timi nihin ah Jeremiah nih kum 607 dan in a chimmi hi nihin zumtu nangmah le keimah nih nunnak thar in Bawipa he kar hlan i Bawipa Pathian khuaruahhar ngaithiamnak co i kan nun hnulei kan sual palnak vialte Bawipa nih nichuah nitlak a hlatmi ah a kan hlawnpiak i a kan philhpiakmi ngaihthiamnak in a rami nunnak thar kha a si. Hallelujah. Cucaah cun cu nunnak thar cu nihin ah hin philh timi lakah hin a biapi taktakmi Bawipa nih kan sual a kan philhpiak i a kan ngaihthiammi kha a si. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa he kan i pehtlaih ni a si. Bawipa kan sawm si ahcun kan hmu bal lomi, kan thei bal lomi a thukmi le a liannganmi thil kha Bawipa nih nihin ah a kan tuahpiak dingah zungzal in a kan hngah ko ti kha hi Pathian bia in fiang tein vun chim ka duh i Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme 17 kan cang thim ah khan kan vun zoh ahcun mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mi thar a si. Khrih he an i pehtlaih tikah cun mi thar a si. A nun hlun vialte kha a lo cang i nunning thar in aa thawk cang tiah kan cang thimmi kha a si. A biapi taktakmi cu nifa kan nunnak ah hin hi vawlei kan nunnak ah hin a rak biapimi cu Jesuh Khrih he i tawn hi a rak si. Mi zeihmanh he Khrih he an i tawn si ahcun mi thar i a kan ser khotu cu kanmah kan si lo. Kanmah tein lung i thlen i thar ah i chuah kho kan si lo. Number one, Jesuh Khrih kan auh ahcun nihin ah hin nan ka auh ahcun nan hmu bal lomi thil lianngan le thil thuk kan pek hna lai a ti. Cucu amah Khrih he i tawn i Cucu cutik lawnglawng ah nunnak thar a hmu khomi kan si. Cucu kum thar chungah nihin ah hin a rak biapi taktakmi Bawipa nih theihter a kan duhmi a bia si ti kha vun chim vun pe ka duh i Philip Sam kan kan cang thimmi ṭhiam ah khan pakhatnak kan relmi sang Salm 31 relnak 14 15 ah khan I trust in you Lord I say my times are in your hands a ti. Maw Bawipa nangmah cu kan bochan. Nangmah cu ka Pathian na si. Ka caan vialte cu nangmah kut chungah um a ti. Hika hmun ah kan Lai Baibal ahcun ka caan a ti i sihmanhsehlaw Mirang Baibal ah a vun fiang ngaimi cu caan a timi kha plural a hman. My times ti ka caan vialte cu nangmah kut chungah um ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin Bawipa ka caan hi nangmah kut chungah um tiah kum thar ah hin a chim ding kan si. Cu nih cun ka caan vialte timi nih hin nikum chungah ngaihchiatnak kan tawn caan ah siseh, lunglawmnak kan tawn caan ah siseh, cun sifahnak kan tawn caan ah siseh, siṭhatnak kan tawn caan zong ah siseh, cun zei thil kan tawn caan paohpaoh kan caan vialte kha Bawipa kut chungah a rak um. Cu Bawipa a kut chungah a ummi, a lianngan tukmi, a sunglawi tukmi Bawipa kut hi khoika Baibal ah dah kan vun hmuh ṭhan tiah kan zoh si ahcun Johan a ngan pahra a hme 28 in 29 ah kan hmuhmi cu hitihin a ti. Jesuh nih anmah cu zungzal nunnak ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu ka kut chungah an ka chut kho lai lo a ti. Hallelujah. Ahohmanh nih ka kut chungah an ka chut kho lai lo. Zeicahtiah ka pa a ka petu ka pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i Ka pa zohkhenhnak chungin ahohmanh nih ka kut chungah an ka chut kho lai lo ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa kut chung hi kan caah hin a him bikmi, hna a ngam bikmi a si. Cucaah cun hi Bible verse hi Johan a ngan pahra a hme 28 29 hi khamnak a tlau tlau lo timi ca i security of salvation Bible verse an timi a si. Kan khamnak Bawipa Jesuh Khrih kut chungah a ummi hi aho nih dah pek ti ahcun Pa Pathian nih a pekmi a si. Cu Pa Pathian nih a pekmi nihin ah nangmah le keimah kan nunnak hi zeitluk in dah a him ti ahcun Jesuh Khrih hrimhrim nih ahohmanh nih ka kut chungah ka Pa nih a ka pek cangmi vialte hi ahohmanh nih an ka chut kho lo. A ruang cu a ka petu pa ka pa hi zeizong vialte nakin a ngan deuh i zeizong vialte nakin a ṭhawng deuh e. Hallelujah. Cu tluk in a secure mi, cu tluk in a himmi, cu tluk in amah khan a ummi Jesuh Khrih chungah kan nunnak hi a um. Cucaah cun hi hmun ah hin maw Bawipa nangmah cu kan bochan. Nangmah cu ka Pathian na si. Zeicahtiah ka caan vialte hi nangmah kut chungah um ee tiah nihin kum thar ni ah hin a ti khomi kan si a rak biapi tuk. Cu ti khawhnak ding ca hin minung taksa in ti khawh si loin nunnak thar a ngeimi lawnglawng nih cucu ti khawh a si. Hallelujah. Nunnak thar a ngeimi lawnglawng nih cu bia cu chim khawh a si. Nunnak thar a ngeimi lawnglawng nih cu cu nihin ah hin Bawipa nih a ka pekmi ka khamnak hi lungawṭawm ding pakhat hmanh a um lo ti hi fian a rak si. Cucaah cun kham aa fiang lomi caah nihin ah hin an chungah hin palhnak pakhat te kan tuah le cangka in ka kei ka nunnak hi kan Bawipa Jesuh Khrih kut chung a fek bikmi a kut chungah a um pinah Double in a cunglei in a ka petu a petu Pa Pathian hi zeizong vialte nakin a ngan deuh i a ṭhawng deuhmi nih a huhphen chinchinmi double amah khanmi a sefmi ah ka nunnak a um ti hi an fian tikah cun anmah Pathian fa an sinak hi zeitik hmanh ah tehte khan loin an um kho lo i cu tikah hnangam loin an um kho lo i sualpalnak an tlukril caan zong ah hin zeitik caan hmanh ah doubting timi lungawṭawmnak zeihmanh an ngei kho lo. Cu an tepmi cu midang nih nang cu na sual na palh ti zong ah an i lawm kho i an hna a ngam khomi a si. Cucaah cun Salm caṭialtu nih cu si caah hika hmun ah hin Bawipa nangmah cu kan bochan i nangmah cu ka Pathian na si ka caan vialte hi na kut chungah um ee ti hi an ti khawhmi a rak si ti kha hi hmun ah hin vun chim ka duh i a donghnak bik ah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Kan Khrihfabu nizan zongah kan nu le sinah general meeting an ngeihnak ahcun tlawmpal tete ka khan i kan Khrihfabu nih kum kum thong hnih le kum 24 Bawipa kan cungah ṭhatnak hi nan sinah tete khan loin ka um kho lo. Kum thong hnih le kum 24 hi Khrihfabu rianṭuantu an si zongah member vialte nan si zongah kan retheihnak bik kum a si. Nanmah le nan ti khawh tawk cio in nan tai nan i reh. A caan ahcun hi tluk in budget a nganmi biakinn kan i tim tikah kanmah chung lila zong in kan phanmi cu hi hi nih hin a kan nenh lai i zei mission rian zong hi chung vialte zeitindah Bawipa rian kan ṭuan khawh lai ti hmanh hi kanmah le kanmah hi kan thachia. Cu pinah Khrihfabu dang zong nih nihin ah biakinn nganpi cu ngei i mission rian a tlawlmi Khrihfabu si khi anmah zong nih hin tampi kan theih han zong khin a chimmi tampi an um. Cucaah cun hi biakinn saknak caah hin nikum hi kan retheihnak bik a si. Kan taksa zong a ba, kan lungthin zong a ba. Sihmanhsehlaw nan sinah tehte khan ka duhmi cu nikum ah hin Bawipa a ṭhatnak ka hmuhmi tu caan hin nan hmaika ah chim ka duhmi cu nikum hi tluk in Bawipa nih zeidah kan lawh lai tiah kan ti lio ah nikum chungah hi biakinn pi hi nan dihlak teima tei nan ma i nan dihlak Bawipa nan dawt i Bawipa nan ṭih caah Bawipa nih hin kanmah kut in hi biakinn pi hi a kan limter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu pinah nikum chungah hi biakinn kan sak hlan thadam tein kan um lio zongah zumtu thar hi tlukin tuk nikum tlukin kan hmu bal lo. Nikum chungah zumtu thar kan hmuhmi lawng tein Kawlram i kan kan mission field in tunai zong ah ENM chairman zong nih a chim kha. Minung zumtu thar 32 kan hmuh hna ti hi Samang a report peknak in kan hmuhmi si. Bawipa ṭha tuk. Cu pinah nikum i kum dong a si i hmaizarh ah general meeting kan tuah lai. Khuaruahhar a simi cu biakinn kan sak kum biakinn hi tluk in thawhbulh a tam lio ah kan cheuhra cheukhat hi 1.4 million dengmang kan phan. Hallelujah. Cu lawng si loin kanmah hika aa pummi member thar kan hmuhmi hrimhrim hi minung 40 renglo an si. Bawipa a ṭhatnak vialte ka zoh tikah hi biakinn nan sakmi cungah Bawipa a lung a tling timi cu fiang tein kan hmuh. Bawipa hi biakinn nih hin tuk nikum chungah zeitluk thluachuahnak dah a kakip in a kan phorh timi ka zoh tikah nihin ah hin ka lunglawmnak mitthli luang. Cucaah cun tu tu caan ah hin thawngṭha chimnak in tehte khan in nan hmaika ah tu caan ah hin kum thar a zar khatnak ah hi vialte Bawipa ṭhatnak hi zohṭi tuah usih. Nikum nan ba tuk lio ah Bawipa nih kan tuah khawhmi lomi pin lei ah zeitluk in dah thluachuah a kan pek timi hi rel hna usih. Kan dihlak zapei bengnak in Bawipa thangṭhat ṭi tuah hna usih. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Bawipa cu amah aa bochan i amah a rian kha zumhnak in a tuahmi sinah a sunparnak a langhter zungzaltu kan Pathian a si. Cucaah cun nihin ah hin biakinn saknak caah a kan bawmtu, phaisa a petu, phaisa a kan cawihtu vialte nan lung kan ka zoh ka ruah ṭhan lengmang tikah hi vialte hi nanmah nan si lo. Hika hin hruaitu zong kan si lo. Rian a ṭuantu cu Bawipa a si. Bawipa nih khuaruahhar nan lungthin ah rian a ṭuan i nihin ah hi biakinn aa lim khawh pinah hi vialte thluachuah a kan chapmi hi a bia kan hmuhmi cu a hmasa bik ah Bawipa a pennak kha kawl hmasa law thil dang vialte cu keimah ka ṭawan a si kan chap chih hna lai timi hi tukum kum thar ah mithmuh kutong in a hmumi Khrihfabu kan si ti kha tu caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan hmaika ah tehte khan ka duhmi a si. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Mission caah nihin ah chungkhar in mission rian a ṭuanmi hna Bawipa nih nan lungthin ah rian a ṭuan i kanmah Khrihfabu te nih missionary zong chungkhar in nan thlah khomi ka hmuh tikah kaa lawm tuk. Hi vialte a kan funtom i nanmah le nan ti khawhnak cio in hi Khrihfabu ah Bawipa nih a sunparnak caah hman a kan duh i nanmah le nan ti khawh cio in nan pek khawh chung in nihin ah hin kan Khrihfabu nih nan pek ko. Cu vialte chungah Bawipa aa phuang i hi nikum chung kan thluachuahnak vialte hi Bawipa nih kan phu tawk loin a kan hmuhtermi, a kan cotermi a si ti kha hika hmun ah tehte khan ka duhmi a si. Cu lawng za maw za lo, kum thar chungah nihin ah hin nunnak thar in luh kan hau. Nihin ah hin nunnak thar kan ti tikah hrinṭhannak a hmu cangmi nunnak thar Bawipa khamnak a co cangmi zong nifatin tein Bawipa sinah thazaang thar lak i renew in Bawipa nih ṭhanter a kan duh. Tukum nikum i kan thluachuahnak vialte in a za maw za lo Bawipa nih hin dawt khat hnu dawt khat in thluachuah pek a kan duh i hman a kan duh. Cucaah cun kum thar ah hin thazaang thar le nunnak thar he nihin ah kar hlan ding ah challenge tuah ṭhan kan duhmi hna a si. Kan Khrihfabu ah hin kan chim zungzalmi Doctrine of Church kan cawn lengmangmi bantukin tunai i member thar kan lak lio i Bible kan rel bantukin Khrihfabu hi ṭhenkhat cu Bawipa nih a kan pekmi kan rian aa dang cio. Ṭhenkhat cu prophet, ṭhenkhat cu pastor, ṭhenkhat cu cawnpiaktu, ṭhenkhat cu hruaitu, ṭhenkhat cu Bawipa sunparnak ca rian hetchat tiah caan pek rian a ṭuantu kan si dih hna. Kan i dang dih nain kan i khahnak pakhat cu zeidah si ti ahcun pastor kan si zongah cun hruaitu kan si zongah aho kan si zongah saya kan si zongah kan dihlak in Bawipa nih responsibility a kan pekmi amah rianṭuannak ah a kan pekmi aa khat dihmi kan hriamnam cu Bawipa sinah kan chawva pek hi a si. Bawipa nih hin nunnak a kan pekmi hi bantukin kum a kan dihter i kum thar chungah a kan lutermi hi Bawipa duhnak a um. Bawipa nih nunnak kan siannak a hnawhchanmi a um cucu a rianṭuannak hi pakhatnak si. Cu rianṭuannak cu mi tampi nih pastor kan si zongah aho kan si zongah santlai lomi te tiah kan ti zongah pawcawmnak rian a ṭuan khomi paohpaoh nih hmunkhat te ah a rian kan ṭuanṭinak cu amah sin i kan hmuhmi chawva te i Khrihfabu ah pekmi hi a si. Cuticun kan nunnak kan nun chungah nihin ah hin kan Khrihfabu ah Bawipa nih thluachuah kan pek i nan pek khawh leng in a pemi tam u nan um nain ṭhenkhat cu an nunnak hi Bawipa caah fangkhat te peknak caan hmanh hi a hngal dih lomi tampi kan um rih. Cucaah cun kumthar chungah karhlan rih kan hau. Bawipa nih nunnak a kan zuah. Zeital amah caah kan tuah lai lo maw? A sawsawh in Bawipa nih nun a kan zuah lo. A vel a ngan tuk caah ka din ka fel caah kumthar ka phanh a rak si lo. Bawipa nih vel a ka ngeih i a vel a ngan tuk caah nikum i ama rian ṭuan dingah zeihmanh ka tuah lo ruangah tukum tal hi tiah another chance, second chance a kan pekmi a si kho. A si kho. Nihin ah hin kumthar phan loin minung pazeizat dah thihnak tlang an liam. Hi chungah hin khika a ṭhumi kan nang le kei kumthar phan loin nikum ah hin kan nunnak rak liam selaw Bawipa hmaika ah Bawipa a tong lomi zong kan um kho men. Bawipa kan tawn zongah Bawipa hmaika rianṭuannak pakhat tel loin Bawipa sinah vei khat tal hmanh chaw pek loin kut lawng in Bawipa a tong hnga ding kan um kho men. Cucu Bawipa nih a kan sianh lo. Bawipa nih a kan sianh lo. Nunnak timi hi a sawsawh in Bawipa nih a kan pek lo. Cucaah cun kumthar kan phanh zong hi Bawipa mit ah sunglawi tuk, sullam ngei tuk. Nang hi a laksawng hi zeitin nan ruah? Illustration pakhat an ṭialmi capo bantuk a lo nain khua ka ruahter ngaimi cu minung pakhat nih hin hi angki hi van hun pa nih laksawng ka pe selaw hi sut hi siapa thawngṭha chimnak ah Bawipa rian na ṭuannak ah ka ti selaw e tiah i lak ning law hika hin bawlung chuihnak le nawncek le vei rianṭuannak le ramtannak ah a mithmai bak ah hmang ning law a ka petu pa a thinlung ah zeidah lawh hnga? Zeidah lawh hnga mu? Laksawng a ka petu pa thinlung ah zeidah lawh hnga? Minung tampi cu Bawipa nih nunnak laksawng a kan pek. A kan zuah si hmanhsehlaw a kan pekmi laksawng hi cu ruangah hman ding timi ah hman loin a thurhnawmmi Bawipa mit ah fih a nungmi in kan caan soksam u si law zeitindah Bawipa thinlung a si hnga? Cucu kum thar ni ah hin ruah a cu ngaingai. Bawipa kanmah kan ṭhat ruangah kum thar kan phanh si lo. Bawipa nih a kan dawt tuk hringhran caah kum thar laksawng a sunglawi bikmi nunnak a kan pekmi hi a si. Cucaah cun Baibal ah Paul nih a chimmi ṭhiamṭhiam cu a cheerful giver lunglawm tein a pemi kha Bawipa nih a dawt hna ee a ti. Lunglawm tein a pemi timi hi Bawipa mit ah a dawt tuk. Nan chawva a tlawm a tam kha a rak biapi lo. Nihin ah Bawipa rianṭuan kan timi kan dihlak in san a tlai lomi bia chim thiam lomi zong nih Bawipa rian na ṭuan khawh ve nak hi ho zong nih hika hin thawngṭha rak chim tiah Bawipa nih an fial lem lai lo. Sihmanhsehlaw kan dihlak kan ṭuan khawhmi cu a cheerful giver kan dihlak in nuhmei nu phaisa pia hnih te hmanh kha lungtho tein pek kha Bawipa mit ah amah rianṭuan a si. Zeitluk in dah kan Khrihfabu cungah Bawipa aa lawmh ti cu tete kan khannak ah kan chim cang. A ruang minung tam u Bawipa mit ah lungtho tein lungnuam tein a pemi nan um ruangah hi Khrihfabu hi Bawipa nih thluachuah pekmi si. Hallelujah. Kum thar chung zong ah hin Bawipa nih a kan fial. Bawipa nih a kan fialmi cu na ti khawh tawk tein lungtho tein Bawipa sinah pek hi mission ca si zongah biakinn ca si zongah cheuhra cheukhat si zongah Bawipa mit ah lungtho tein na pek kha Bawipa nih a duh i cu cu bantuk mi cu Bawipa nih a dawt hna. Ti hi Paul nih Korin kuat hnihnak a ngan pakua a hme pasarih ah fiang tein a chimmi a si. tahchunhnak in Bawipa bia lila in ka vun langhter lai. Marka a ngan pahra a hme 21 22 chungah kan hmuhmi cu Judah mirum tlangval pa cucu Jesuh Khrih a va len. A va leng a va leng i cu nih cu nih cun Jesuh Khrih bia hal. A timi cu maw saya ṭha bia kan hal lai zungzal nunnak co ding ah hin zeidah ka tuah lai tiah a ti. Cu pa bia haltu nih a duh bikmi cu Jesuh sinin amah nih a hngahmi Jesuh nih rak ka ti seh tiah a hngahmi te um a biahalnak ah fiang tein a lang. Minung hi bia vei khat kan ṭhu ṭi i kan aw an in mifim nih hin a ke an kan khat khawh dih cu. Jesuh Khrih nih cu bia a hal cangka ahcun Jesuh Khrih nih a chung thilri aa tinhnak a thei dih. Cu tikah cun cu pa nih a duhnak Jesuh nih a hmuh khawhmi kanmah zong nih fiang tein thlarau mit in kan hmuh khawhmi cu cu pa mirum pa cu Jesuh Khrih nih mipiangthar pa tuchan holh cun mu khamnak a co cangmi ka si ti hi langhter a duhmi a si. Atu chan zong ah hin kei khamnak ka co cang ti cu ahohmanh hi kan duh dih. Mi zong nih nang cu a piangthar ngai ti cu ahohmanh kan tlaihchan ti. Na piangthar lo ti ahcun kan ka in a chim lo zongah ahohmanh thinhung lomi kan um lai lo. Cucu minung taksa sinak si. Thlarau in a rami si lo. Hi pa mirum tlangval pa zong hi zungzal nunnak a comi na si tiah mi nih ka ti hna seh ti cu a duh taktak. Cucaah cun Jesuh Khrih kha a panh i a halmi a si. Jesuh Khrih nih a vun chimmi cu mi ṭha tiah na ka ti. Moses nawlbia kha zeitin na hngalh ko ṭung tiah pakhat hnu pakhat in nawlbia kha a vun chim tikah lai va nong hlah, mi thil va fir hlah, va cung pa va duh hlah timi vialte kha a vun chim tikah lungtho tein a chimmi cu cu tham tham kha kha pawl kha cu ka ngakchia tein ka tuah dih cangmi si a ti. Next ah Jesuh nih a ti hnga ding cu a si ahcun nang cu zungzal nunnak a hmu hnga ding mi piangthar na si tiah a ti ding kha a hngah cang. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a ti lo. Jesuh nih timi cu a ṭha ngaingai. Mah belte pakhat te na bau a ti. Jesuh nih pakhat te na bau tiah timi hi a nunnak kha kan nunnak tahnak taktak zumtu kan caah kan nunnak tahfung a ṭha bikmi cu Bawipa kha cheerful tein tunai ah William pa nih a chim bantukin kan dawt taktak a si ahcun peknak in zeitluk in dah Jesuh kan dawt timi kha biahal a duhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih pakhat te na bau kan hal lai a ti. A vun halmi cu na chawva kha va zuar law misifak va ṭhen hna vancung ah ro nak khawn si lai. Cun ra law keimah rak ka zul a ti. Cu cangkaan aa timmi Jesuh nih a ka chim te lai a timi a ormi vialte kha a lo dih cang. A mithmai a chia a ti Baibal nih. A mithmai a chia i ngaihchia ngai in a hnu hmai a let i inn ah a ṭin e a ti. Cucu zei nih zeidah a langhter? Cucaah cun nihin ah zumtu kan si, kan piangthar ko kan ti nain Bawipa rianṭuannak ah chawva sian lo hi cu mirum tlangval pa Jesuh nih a testnak ek camipuai a tuahnak a rak si. Jesuh nih a hmuhmi cu aw anih cu keimah nakin a chawva kha a dawt deuh timi kha fiang tein a hmuh tikah anih cu zungzal nunnak khamnak a co rih lomi timi cu fiang tein Jesuh nih a langhter duhmi a si. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa nih bia a kan hal ve. Biahalnak tuah ka duhmi cu hihi a si. Jesuh maw na dawt deuh na chawva dah? Cucu kum thar chungah Bawipa nih bia a kan hal. Bawipa nih a kan dawt, a luan ciami kan sual palnak vialte a philh in a kan philh piak. Nunnak thar in kum thar kan thawk. Hi chungah hin bia a kan halmi, a donghnak bik ah bia kan halmi cu Jesuh Khrih maw na dawt deuh, na chawva dah? Kum thar chungah cucu challenge a si. Cucaah cun nihin ah hin kan pawng i ṭhumi kha bia i hal ve tuan hna usih. Jesuh Khrih maw na dawt deuh na chawva dah tiah i hal tuan hna usih. Kan pawng ummi kha hal tuan hna usih. Khakha tu nihin i kumthar message ca hi Bawipa nih a kan halmi si. Mirum tlangval pa cu a chawva a let in a dawt deuh. Nawlbia vialte ka tuah dih tiah amah le amah cu aa uah ngai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a testmi cu peknak in zeidah law a ka daw taktak maw? A chawva dah dawt deuh ti hi Jesuh nih a vun test tikah a hmaichia. Zeitluk in nawlbia vialte a tuah dih zongah, zeitluk in hmaizomi si zongah, zeitluk in Judah hruaitu a si zongah, Jesuh Khrih nih a duhmi cu amah hi Pathian a dawt i a cheerful giver lungtho tein a chawva nakin Bawipa a dawt deuh i Bawipa rianṭuannak ah a chawva lungtho tein a pemi a si ma si lo ti kha kan testnak kan tawh kan i tahnak tahfung Baibal in a si ti kha tu caan ah hin donghnak bik ah chim ka duh i Khrihfa hlabu tu caan zongah kan sa hnga maw ka ti nain kan caan a sau caah kan sa lai lo. Khrihfa hlabu number 271 hi hla a ṭialtu hi ahodah si ti ahcun Reverend Charles Carroll Luther a si. Hi pa nih hla a ṭial i hi pa hla a ṭial hnawhchanmi hi zei ruangah dah si ti ahcun tlangval pa te a thi lai lawnglawng ah a piangtharmi a thi lai lawnglawng ah khamnak a comi pa nih a chimmi cu hitihin a si. A thi lai ah pastor pa sinah a kal i pastor pa nih thla va campiak i a chim i cucu a thi lai zarh khat te ah pastor pa sinah a chimmi si. I'm not afraid to die a ti. Thi ding ca hin ka ready ko ee. Ka ṭih hrimhrim lo ka thin phang lo ee. Because Jesus save me now. Zeicahtiah cun Jesuh nih hin a ka khamh cang ti fiang tein ka theih ee a ti. Cun a vun pehmi cu but oh my God a ti i must I go with empty handed to meet my Lord. A pawinak taktak cu a ti nguingui thlak in a ṭap i ka kut lawng in Bawipa ka tawn ding hi a ti. Cu cun hi hla hi an ṭialmi a si. Bawipa sinah rianṭuan mannak pakhat hmanh a ngei lo. A nunnak nih a phan ti lo. Thi cu a ṭih lo. Sihmanhsehlaw Bawipa caah zeihmanh pia khat te zong peknak caan a ngei lo. Rianṭuannak caan zong a ngei lo. Cu tikah nguingui thlak in a ṭap i ka kut te lawng in maw Jesuh cu ka tawn kun lai a ti. Pastor pa a lung a khuai taktak. Kan chan kan nunnak timi hi mah duh ding in reserve ngeih khawh a rak si lo zia. Cu pa nih hin fiang tein a langhter i hi hla hi a ṭialmi a si. Hi hla hi hitihin keimah nih sak loin ka vun rel lai. Zapi cu nan thiammi a si. Ka kut lawng in ka kai lai maw Khambawi Jesuh tonnak ah? Nikhat hmanh amah ca ṭuan loin zei hmanh ka pe lo keimah nih a ti. Ka thi lai ca ka thin a phang lo ee a ti. Jesuh nih a ka khamh caah a ti. Hawi sawm loin a ka hmuh lai ka ruah tikah ngeichiat loin ka um kho lo ee ṭah loin ka um kho lo ee a ti. U le nau hna, Bawipa dawtnak a thei taktakmi nih cun an ṭih bikmi cu Jesuh Khrih an ton tikah bia khat tal hmanh nundamnak a pek i ṭuan khawhnak a pek ko i thluachuah rel cawk lo a pek ko i Bawipa kha peknak in a rian ṭuannak caan te hmanh an ngei lo tikah cucu an i chir bikmi an i ngaichih bikmi an thi lai zongah nguingui thlak in ṭah bu in caan ser ṭhan khawh si ti lonak kha tehte tampi a khangmi kan theih hna. Cu ahcun cupa zong hi aa tel. Cucaah cun zumtu u le nau hna, Bawipa nih a kan dawt caah nihin ah hin nikum a phun zakip chungin a kan luatter i kum thar chungah a kan luhter cang. Hi pa bantuk tong u silaw zeidah kan lawh ve lai? Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawt, vel a kan ngeih. Tukum chungah hin Bawipa nih zungzal nunnak amah sin kan phan tikah hmaipanh tein tawnter a kan duh. Cucaah cun nihin ah hin a donghnak bik nan sinah nawl kan duhmi hna cu nuncaan kum thar tukum chung kan ngeihmi a chance hi Bawipa sinah lunglawm tein pekchanhnak in a rian kan ṭuan kum si ko seh. Cu nih cun thlarau tlo zumtu thar tampi Bawipa nih a kan pek te lai. Cu nih cun hi Khrihfabu hi a lianngan sunparnak caah Bawipa nih kan nun chungah a hman chinchin lai ti kha tu tu caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um ahcun kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.